Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah ma ba'duh. Hadratal mukarramin, para alim ulama ingkang kaula taati, dawuh-dawuhipun kang hormati pengurus takmir Masjid Setana Gedong, serta jamaah pengawasan rutin malam Selasa ing Masjid Aulia punika. Alhamdulillah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ing dalu punika kita saged panggih ing majelis mubarak punika ing masjid ingkang insyaallah kathah sanget barokahipun tinggalanipun para masyayikh ingkang sampun insyaallah jelas kesalihanipun. Mugi-mugi kita saged angsal barokahipun sedaya. Amin. Amin. Serta salam mugi-mugi tetep katuraken dhateng panutan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita angsal syafaatipun binjing dinten kiamat. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah pengawasan rutin ingkang kula hormati, ngapunten kula nyelani niki bagian saking ngelaksanakaken undang-undang tugas negara karena napa dateng undang-undang Bawaslu kelersan kula napa Bawaslu Kota Kediri ingkang di luar tahapan pemilu punika nggadah kewajiban nyampaiaken dhateng masyarakat luas terkait hal-hal khususipun tahapan-tahapan pemilu lan pripun bagian saking ngawasi mencegah terjadinya pelanggaran pemilu. Niki krana sing jelas Allah niku pertama perintah ati Allah wa ati Rasul wa ulil amri minkum. Taat marang Allah, taat dhateng Kanjeng Nabi lan taat dhateng ulil amri. Ulil amri sing duwe perintah. Lah perintah urusane pemilu niku pemerintahe KPU kali Bawaslu niku pemerintahe. Mila kula bagian saking laksanakaken perintah punika nyampaiaken napa hal ingkang terkait pemilu susanipun yang perlu dipatuhi seperti apa, ingkang melanggar pripun niki ingkang perlu kula sampaiaken. Sing jelas dasar pertama karena kula kali panjenengan tiyang napa sampun agami Islam, sampun ikrar dhateng keislaman, nggih dasar hukum utama nggih panggah Al-Qur'an lan hadis dawuh-dawuhipun Rasulullah. Sebagai warga negara Indonesia niku kitabe wonten. Lek menawi ngaji fikih nggih kitabe Fathul Qorib, kitabe Iqna, kitabe Fathul Muin, ngaji tafsir nggih ngeten niku, Jalalain, Shafi lan semacamipun. Lah menawi sebagai warga negara Indonesia setelah sebagai agama napa tiyang Islam setelah Al-Qur'an kali As-Sunnah nggih Undang-Undang Dasar tahun 1945 ingkang pundi setiap warga negara punya hak dalam memberikan suaranya, menyampaikan aspirasinya. Salah setunggalipun hak dalam memilih dan dipilih. Hak dalam memilih dan dipilih termasuk hak ngawasi pemiliane. Niku teng Undang-Undang Dasar 45. Lan pemilu dilaksanakan 5 tahun sekali dan tidak bisa ditunda lagi berdasarkan Undang-Undang Dasar 45 ingkang pundi Undang-Undang Dasar niku mboten saged dirubah kecuali keadaan sangat genting sekali. Karena sing damel niku para pendiri negara rumiyin wonten Mbah Hasyim, wonten Mbah Ahmad Dahlan, wonten intinya pendiri-pendiri agama negara ini juga bagian dari yang memberikan pondasi agama datang para kiai-kiai sakniki. Niku sehingga UUD 45 niku sakral bagi warga negara Indonesia. Kitab yang harus dipegang dan ditaati. Lah saking Undang-Undang Dasar 45 diturunkan
krana salah satunya niku pelaksanaan pemilu harus diatur dengan undang-undang, maka pelaksanaanipun diatur Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017. Niku 3, 4 tahun, 5 tahun yang lalu undang-undang ini dibentuk kalian DPR, dan hasil keputusan pemerintah, DPR, KPU, Bawaslu niku berdasarkan Undang-Undang 45 yang memang 5 tahun sekali dilaksanakan, maka pemilu pemilu selanjutnya setelah kalau ini 2019 berarti dilaksanakan di 2024. Hasil keputusan bersama langsung pun dituangkan dalam SK KPU niku pelaksanaanipun 14 Februari 2024. Pelaksanaanipun 14 Februari 2024. Pilkadanipun berdasarkan Undang-Undang 10 tahun 2016 pilkada milih wali kota, gubernur sa-Indonesia bareng mangke. Jadi pelaksanaan pemilu milih presiden, wakil presiden, DPR RI, DPD itu manggone teng Senayan mriko. Mantun niku DPRD provinsi, DPRD kabupaten kota niku wonten 5 surat suara tanggal 14 Februari 2024. Niku pemilune. Jadi presiden, wakil presiden mantun niku DPR RI, DPD, DPRD provinsi, DPRD kabupaten kota. Pemilihan wali kota, bupati, gubernur sa-Indonesia niku termasuk Kabupaten Kediri sing nembe mantun pilihan karena tidak diatur di Undang-Undang Dasar 45 harus 5 tahun sekali, maka pilkada dilaksanakan berdasarkan Undang-Undang 10 tahun 2016 tanggal 27 November 2024. Jadi sekitar 9 wulan mantun pemilu, 9 bulan setelah pemilu. Lah krana pemilunya 2024 mulai tahapan pemilu niki mangane kula matur ngeten kranten sampun persiapan tahapan. Nggih meskipun piantun-piantun sing biasa ngaos tapi memang punya hak untuk tahu. Punya hak untuk mengetahui sesuai Undang-Undang 45 memang punya hak untuk mengetahui tentang pelaksanaan pemilu dan aturanipun. Pemilunipun pilkada 27 November 2024 dan tahapan pemilu mangke niki dimulai Juni 2022 niki. Berarti kurang sekawan sasi. Pendaftaran partai politik atau peserta pemilu dimulai Juni niku tahapan awal persiapanipun. Juli sudah memulai pendaftaran teng tingkat pusat, mangke dateng kabupaten kota pendaftaranipun tingkat cabang niku sekitar Agustus sampai September 2024 niki. Napa mawon yang harus disiapkan oleh partai politik mulai pados anggota dengan ditunjukkan wontene kartu anggota kalian KTP untuk didaftarkan di KPU ingkang diawasi kalian Bawaslu. Sing perlu kula aturaken dan diketahui ingkang PNS, ingkang P3K itu pegawai pemerintah dengan perjanjian kontrak ngisore PNS kedik bayarane meh padha P3K niku pun sampai melok nitip KTP. Pun sampai melok nitip KTP. Krana saged kenging mboten disiplin. Pun sampai melok dadi pengurus partai, pengurus organisasi mboten napa-napa PNS dadi sekretaris, dadi katib, dadi sekretaris PC NU ngeten mboten napa-napa. Dadi sekretaris MWC mboten napa PNS. Tapi menawi menjadi pengurus partai politik PNS niku saged pidana. Saged dihukum 1 tahun, eman dihukum 1 tahun niku. Menawi menjadi titip kartu anggota, dados kartu anggota partai
terus mangke misalnya sampai konangan diketahui sama petugas Bawaslu, itu bisa dilaporkan ke inspektorat kenging indisipliner, boten dianggap boten disiplin. Tapi lamun sampai dados pengurus niku pidana. Niki sing perlu diketahui karena pun meh mulai partai-partai ngumpulaken KTP pun meh niki. Nggih 4 bulan 5 bulan lagi pun mulai niku. Mila termasuk lek fotokopi teng fotokopian niku nggih kedah ngatos-ngatos pun sampai double-double. Pun sampai ditinggal. Terutama sing PNS niku nggih. Soale kadang-kadang partai golek ini teng napa? Teng fotokopian. Mumpung kathah teng mriku. Niki untuk pemilu. Terus yang kedua, yang memang kewajiban Bawaslu menyampaikan niku tolak politik uang. Karena teng Undang-Undang 7 jelas asas pemilu ini kan langsung, umum, bebas, rahasia, jujur dan adil. Lah salah setunggale niku bebas. Bebas niku maksudipun dalam memilih mboten wonten tekanan. Baik tekanan kasar, tekanan kasar jelas niku dipaksa, kudu ngeten. Wonten tekanan halus ini sing kadang-kadang mboten kuat iman. Tekanan halus niku nggih salah satunya disebut politik uang. Niku krana estune napa bagaimanapun kategori ar-rashi murtasyi niku jelas finar. Disuap, menyuap maupun dia karena kepentingan politik untuk agar memilih niku bagian dari penyuapan niku finar. Lek teng undang-undang jelas lek kitabe pemerintah lah, kitabe negara, Undang-Undang 7, Undang-Undang 10 tahun 2016 lek pilkada niku hukumane 3 tahun sampai 6 tahun. Dendane 200 juta sampai 1 miliar. Menawi teng pemilu hukumane niku 3 tahunan, sekitar 3 tahunan. Dendane sekitar 1.200 jutaan teng pemilu. Niki hukum negara napa dateng kitabe negara. Teng undang-undange negara. Ingkang jelas napa menawi perintah teng Al-Qur'an niku yang jelas aufu ya ayyuhalladzina amanu aufu bil uqud, he wong sing iman sempurnakanlah sampurnakno bugul-bugulmu. Ikatan-ikatan maksudipun salah setunggalipun kita krana warga negara Indonesia punya kewajiban menaati undang-undang negara. Kewajibanipun niku. Lah nanging politik uang niku estune wonten sing legal, besane politik uang namanya kos pemilu. Napa biaya pemilu niku wonten sing legal. Tidak semua pemilu gak pemilu lek paitan terus ya gak ana pilih. Mboten estune. Artosipun yang dikatakan politik uang sampai kena pidana termasuk hukume niku mangke istilahnya napa ingkang saged nelasaken detail Mbah Hanang seharusnya. Mbah Hanang hukume. Tapi jelas kula nyampaikan secara undang-undangnya wau pidana. Bahkan estune politik uang dateng pilkades teng undang-undang teng napa kitab undang-undang hukum pidana pasal 197. Niku napa ketika memang diketahui dan ada yang melaporkan niku saged diproses kali polisi. Pilkades niku hukumannya setahun. Niki lah hanya yang perlu dipahami politik uang niku ketika mengeluarkan uang untuk kepentingan pemilu di luar aturan. Lah lek misale makanya kesempatan ngedalaken yatra bagi caleg lan semacamipun waktu kampanye. Sing mboten angsal niku waktu meh pilihan, lek kampanye tasih angsal. Namanya uang transportasi. Lek napa wonten akan kampanye bolak-balik nggih saged niku sah mawon nampi dhuwit 100.000, 200.000 saged sah. Tapi selama masa kampanye. Kampanye terakhir 3 hari saderengipun napa pemilihan. Saderengipun pemilu niku kampanye. Lah niki sehingga perlu diketahui bahwa kita memulai dari diri kita mencoba untuk menolak politik uang. Kalau memang wonten kebutuhan semacam niku, maka lakukan misalnya nggih wayahe kampanye mawon mboten wayahe pemilu. Lek pemilu malah niku hukumipun secara undang-undang bisa kena pidana menawi hukum ar-rashi murtasyine. Nah mangke panjenengan mana niki.
Mungkin niki saking kula karena banyak nanti sebenarnya tahapan ingkang badhe diaturaken tapi krana mangke insyaallah bertahap karena tugas sakniki kula tasik mudhun datang mriki untuk menyampaikan sosialisasi terkait pelaksanaan tahapan pemilu dan ingkang paling penting perintah undang-undang mencegah terjadinya praktek politik uang. Kurang langkungipun nyanugungi samudra paksami. Akhirul kalam wallahul muwaffiq ila thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.